Masih saja ada yang bilang, ada yang nanya, bikin kayak gini doang, mahal banget. Padahal bahannya kan kagak seberapa. Lah, tong, masa harus gue jelasin sih? Yang gue jual itu bukan bahan, yang gue jual itu karya. Yang namanya karya bisa tercipta itu kalau ada skill, ada pengalaman, ada alat. Itu baru jadi sebuah karya. Nah, itu yang gue jual.